Du courage, du courage, du courage. Bon, durant l'installation des barres, il peut arriver qu'au moment d'installation de la crépine, vous n'ayez pas la chignole pour pouvoir percer les tuyaux et faire la crépine. Ce que vous faites, c'est que vous allumez tout simplement un feu et vous allez prendre peut-être un tournevis ou une barre de fer de 6. Vous allez chauffer et percer comme vous observez. Vous allez faire ainsi et puis vous avez votre crépine, c'est tout. Du courage. Tout pour le poisson en captivité. Retrouvez-nous à Yaoundé, Olembega routière, Tropicana, entrée au fil du bar et Douala, PK15, entrée Sapé.